Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Taliban ho tile hen Afghanistan government le Pakistan government chungchang gasei u hitin. Afghanistan government in Pakistan gam a twilong lut ho hi khatcha jong kilon lutsah talou ding, kikhah tan ding, dam kisem ding ahitai ti ahi gihna abol uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche tobang project ahin nei uva Pakistan gam sunga twilon lut ding ho ahin khah uva ahile chun Pakistan amaho le amaho ham ahilou va ahile Pakistan le Afghanistan kikah a jong hi ichan ham khat a gal hung um ding dan dinmun a jong hi mu ahin. Pakistan le Afghanistan ho Taliban ana hi lai uva chu ichan ham khat a hi ana kitho ahiuvin. Ahinla tua hi government ahin form phat nauva hi Pakistan ho hin Afghanistan gam sunga hi aphat chenga hi air strike abol uve ti ho jong chu ina sei jing u ahin. Hiche ho chunga jong hi Afghanistan leader ho hi ichan ham khat a lunghang u ahin. Ahinla Afghanistan hi agam alet vanga hi population lhom ahin. Population alhomna kah a hi a government jong hi ahung kithah phu pan ahi jeh a chu vangphatpi a bon US ho galmanchah tampi ana dalhahpi ho aman thei jeh uva hi hiche chan gei hung geidoh thei u ahin, ahinla tuni chan gei a hi government a form ding banga hoitah a form thei nailou ahin, hijeh a chu Pakistan hin anoise mama phat chenga hi adeidei a abol lut tobanga hi um ahin, hijeh a chu tu chunga India in Pakistan airbase ijat ham khat attack abol a jong chu Afghanistan mi ho chu kipah in alam uve ti ho jong chu ina sei uvin, athal pum uva alamna ho jong chu ivetna hile Pakistan chunga hi ichan ham khat a alunghang uve ti hi mu ahin, hiche bana chu tua hi Pakistan gam sunga twilong lut ho hi tintanpi na dinga hi tohgon anei tauve ti jong hi mu ahin, amahon aseina khat u hi gave leu hen Pakistan in twi hi Afghanistan te thisan ahi, ti chu Afghanistan government hon tu le tu a Taliban ho Afghanistan gam sunga vaipo hon asei u ahin. Hiche twi hi Afghanistan ho thisan ahin. Hiche thisan chu mun danga kilondoh sah lou ding ahi. Hiche hi athajung a, ti chu vein ti chu thajung tina ahin. Thajung a kona thisan longdoh tobang ahin. Hijeh a chu thisan hi alonna ding thisan junga chu long hen, mun choma lon lut da hen. Hijeh a chu kikhah tan ding ahitai ti a jong hi, hichea hi aseina ho mu ahin. Afghanistan gam sunga hi gam ijat ham khat hi twi hahsat jeh a agriculture hithei lou, bu me tuna ding, thaichi chinna ding ho ijakai hi twi ahahsat jeh a hi khuti tah a um thei lou ahi jeh a chu tua pat na hiche ho hi khah tan ding, Afghanistan gam sunga electricity hahsatna ho, ahilou le agriculture, farmer ho gentheina ho hi, hiche ho a kona hi supply bol pan ding ahitai ti a hi tohgon ahin nei uvin. Hiche na chunga hi India le Afghanistan kitho a dam khat semna ding tohgon ho jong hi anei uve ti ahin. Hiche hi tu mama a ti chu Pakistan le India ahung kidou va, India in hiche tobang tohgon anei ahipon, masanga 2001 lai a pat na tohgon ana nei uva, government lui ho toh chun ana hi lai a jong hi plan hi ana umsa jing ahin. Hijeh a chu tua hi hiche tobang plan ho hi ahin gon uva ahile Afghanistan ho hin dam hoitah ahin semdoh uva, tua hi a dam ho hi gave leu chun twimoh lona longa dam jong hi tahtah lou khat na hi asah u ahin. Ahinla hichea hi project lentah kinei ding, dam lentah kisem ta ding, hichea hi akhah tanna ding le akhah tan louna dinga hi Pakistan alunghanna ding imacha aumpoi. Ajeh chu hichea hi Afghanistan le Pakistan in treaty imacha hiche gam teni kikah a treaty sign na jong aumpon, hijeh a chu ahithei ahile Afghanistan in dam athah kisem ta ding, hichea hi mipi ho electricity hahsatna ho, twi hahsatna ho, hiche ho jouse hi, hichea kona hi store kibol ding, supply kibol ding ahitai tia jong hi phondohna ana nei uvin. Hichea hi gave leu chun arable land kiti chu thaichi chinna thei ho ahin. Hiche hi vannoi leiset a ivetna ahile India hi number one ahin. India hi agam fertilize pen ahin. Agam sunga thaichi chinna thei tam pen ahin. Ahinla, amaho hi Afghanistan ho hi a 16na langa pang u ahin. Tua a 16na langa apan ban uva jong hi agam sung hi gamkeu ahin, tui hahsa ahin. Hijeh a chu agam sunga thaichi chinna ding ho, amaho a, agam a kona product hung potdoh ding jouse jong hoitah a pot theilouva hi tui hahsat jeh a gentheina atoh u ahin. Tua hi Pakistan in hiche ho jeh a hi Afghanistan government ho hin ahithei ahile hiche tui hahsatna ho suhbeina dinga hi dam lentah kisem ding, hichea kona chu Afghanistan hon tua farmer ho gentheina, lou lhou ho, neh le chah, kihol a gam a lou bol ho, hiche ho gentheina ho jouse jong kithopi ding ahitai tia jong hi phondohna anei uvin. Hiche hi ahile chun Satut Dam tia jong hi amin vo uvin. Hiche hi hung kisem vah ding ahitai tia hi phondohna ho ahin bol uvin. Masanga jong India le Afghanistan kithoa dam lentah khat asem u hilou ham tia ahile, hinge hiche asem uve. Ahinla hiche hin, hichea tui long pen hin imacha Pakistan gam asuhkhah lou ahi. Hiche hi Afghanistan gam lailunga tui long pen a asem u ahin. Tua asei pen u Taliban hon dam thah khat sem ding ati pau hi ahile, Pakistan gam a ma hung long ahin, ahinla tui hung tamna pen chu Afghanistan gam sung ahin. Hita chu hung long a, Pakistan gam sung mama hi long lut kit ahin. Hiche chu tua hi amaho hin dam semna dinga hi tohgon anei uvin. Aphat chenga jong hi India panglouva hi asem theilou diu ahijeh a chu India toh hin kihoutohna neiya, India in hiche project hi neihin sempeh uvin tia hi India henga tepna anei uve ti ahin. India in asempeh ahile chun India hi Taliban ho, Afghanistan government ho in sum ahin peh diu, hichea chu Indian engineer hon asem diu ahi ti jong hi ihet theina diuva iga sei u ahin. Hiche chungchang decision ahin bol uva hi ichan ham khat a Pakistan ho hi lunghang uva, Pakistan official ho jong hin tua hi Taliban ho hi gihna abol uvin, hiche tobanga decision nalah uva, dam nasem uva ahile Pakistan mi ho hi tha ding nigot u ham? Hiche hi ahi ahile chun gal hung soh ding ahi ti ho chan geiya hi gihna nasatah anei uve ti jong hi mu ahin. Ihet theina diuvin hoilai dam ham ahilouleh hoilai tui long nasei ham nati mai thei u ahin. Ihet theina diuvin a map gave leu hen hichea green color pen hi Pakistan ahin, hiche langa asanna lai hi ahile Afghanistan ahin. Hiche tui hung kipatna hi gave leu chun Pakistan gam a kona hung long a, hiche chu Afghanistan gam sunga hung long lutna hiche lai lah a hi tua dam asem got pen u chu hiche lai lah a hi sem ding ti ahin. Hiche tui long hi Kunar River tia jong hi kihe ahin. Hiche lui hi tua hi Pakistan ho gam sunga long lut pen chu khahtanna dinga Taliban government hon dam semna dinga hi tohgon anei uve ti chu hichea hi het theina diuva map hin vetsah u ahin. Masanga jong India in Pakistan gam sunga hita tui long lut tampi ho hi ana khahtan u ahin. Hiche ahi ahile chun ichan ham khat a tua hi Pakistan gam sunga hi tui hung hah mong mong ding ahitan. Hijeh a chu Pakistan ho jong hi ichan ham khat a hung boi diu, Afghanistan toh gal abol diu ham, India toh gal abol diu ham ti pa hi, hiche vang hi hung um tei ding. A galpi a hung soh hih jongle politics ham khat na ahilou vaile ipi ham khat vang hi, hiche gam teni kikah a hi Pakistan in kiphinna hin nei inte ti vang hi ginmona lentah um ahi ti pa chu ihet theina diuva tunia Kuki News mangcha hin sei u ahin. Mi khenkhat international news ho a chu ivet kit na hile chun Afghanistan hon tu chunga hichea thil abol u ahilou vaile India toh kitho a dam lentah khat sem ding ati nauva hi, hiche hi, India a dinga galmanchah phatah khat ani na hung hin ti, ti ho chan gei jong hi asei u ahin. Mi tampin aga vetna hile chun, hinge tua a plan dungjui uva vang hi i vetna hile chun, hung kilou thim ahi, ahung kilou thim e katina chu India le Pakistan kidou ahin. India le Pakistan ahung kidou jouva, India in amasapen a ahung kidou masang uva, hiche twilong ho khahtan na dinga, dam ho plan ahin bol uva, dam ho va twi ahin khahtan peh u le, Pakistan gamsunga hi boina sangtah ahung um a, hichea chu gal ho jong nasatah ahung bol u ahin. Hiche bana tua hi Afghanistan gamsunga kona hung longlut jong ahin khahtan kit uva ahile India in Afghanistan toh kihoutoh a hiche hi abol got na hin ti, ti ho jong chu ginmona lentah chu nei thei ahi. Ahinla hiche ho hi masanga patna Afghanistan government ana kikhel masanga patna India le Afghanistan government kithulhuhna dungjuia chu dam ijat ham khat sem dinga hi project tampi aneisau ahi ti jong hi iga het thei diuva ihin sei u ahin. Tu le tua jong hi Pakistan hon China ho engineer ho hi agoi uva, agamsung uva hi dam chom chom ahiloule project tampi hi agamsung uva chelha jing ahin, hiche tobanga chu Afghanistan in jong tu chunga hi India mangcha a, India ho sumpi a, agamsunga hi dam semna ding tohgon anei u ahi ti pa chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, itiham khat na Pakistan le Afghanistan kikah a gal ahung um ahi jongle ahung kipatna ding dol chu hiche ho hi ahi ti pa chu ihet theina diuva ihin sei thei u hin tin, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.